Karbi Anglong TV9 News kelang arat do-an aphan seme kardom pipajir pon iklo, kardom. Pini prime time abirta thanbang neli men Mirdan Phangchopi. Tangte birta thepi birta angton pen arju pon sene. Diphu Press Club pen Digital Media Union of Karbi Anglong abitung atum pen Karbi Anglong Deputy Commissioner aphan kachetongdam. Lasonsi niphai 18 arni Diphu Press Club lapen Digital Media Union of Karbi Anglong atum pen chepatirpi ponsi non akimi DC asai hem along dam pen non Karbi Anglong DC kimi Sangpi Nirola Phangchopi aphan kachetongdam pen Karbi apoho pen alangliphan archo ponlo. Diphu pen Rokasen Rongphar, Karbi Anglong TV9 News. Bajong Kro arong along Integrated Child Development Service, ICDS scheme pen contractor Sarkiri Terang pen kekim pon nonpu anta patang ponpedet. Niphai 18 arni Lakhain Kora Throk Duarbagori AC constituency under Lokho Bajong Kro arong along Integrated Child Development Service, ICDS scheme pen kekim pon contractor Sarkiri Terang nonpu anta patang pi ponpedet. Isi lake Integrated Child Development Service, ICDS scheme ke ningkan hini kethom phli asomar atum aphan government pen panong pisi isi ICDS scheme ke pale. Lason thakthaksi Bajong Kro arong along arat atum aphan ta panong pi ponsi thek muchot re muchot pu EM Richard Tokbi ta matha ponsi contractor Sarkiri Terang aphan pleng ponlo, klem ponlo sitame Sarkiri Terang abang chomatha pon nonpu anta patang ponpedet. Pining anke ningkan throk dothupo pusi Bajong Kro arong arat atum ningje pon rengti. Lasi ladak Bajong Kro arong ke Golaghat District border pinak pen ICDS ahem kekim pon ta border along amatsi kekim ponlo. Lapen aphrang ta birta chatai along an paklang ponlo sitame contractor Sarkiri Terang initiative en amatsi en-e. Lasi laso contractor aphan EM Richard Tokbi langding poma lapen Sarkiri Terang gunda ateng ma ingtang ui ke puta Bajong Kro arat atum pen ningje pon. Local MAC anparta Education EM Richard Tokbi ke development penang an vanpilo sitame contractor atumsi patangte laputi puta havar arat atum pen ningje pon rengti. Lasi prapjin pen Bajong Kro arong along ICDS kekim pon tangte pulo tangte ansose si birta chatai along paklang pon nang pusi havar arat atum pen pherangke atum aphan choningri pon. Lapen ahem arlo ta thengpi kethe soso kalilo puta than pon. Lukhimi Juri pen Mongol Sing Kro, Karbi Anglong TV9 News. ঘৰ বনোৱা 5-6 বছৰমান হৈছে। কিন্তু মাটিটো মোৰে হয়। ঘৰটো ল'ৰা ছোৱালীৰ কাৰণে বনাম বুলিহে ল'লে। লৈ পেলাই আধৰুৱাকৈ বনাই কিনে আজিলৈকে মানুহবিলাক খবৰো নাই। আজি ক'ব কাঠ আনিম, কালি ক'ব কি কৰিম, পইচাই খালে নি, কিয়েই নাই। মোৰতো পটা মাটি হয় এইটো, পটা মাটিতে মই ঘৰটো বনাবলৈ দিছে। হ'লেও নিজৰ স্কুল বুলিয়ে দি দিছে। নহয়, নিজৰ ল'ৰা ছোৱালী স্কুল, আমাৰ ল'ৰা ছোৱালী নাতি নাতিনী খেলিব বুলি কিনে দিলে। আজিলৈকে এইটো 5-6 বছৰটো পাৰেই হ'ল নেকি, পাৰেই হৈ গ'ল, আজিলৈকেতো খবৰেই নাই। কি হ'ল এইবিলাক? এনেকা সেইটো জহৰা মহৰা লিখা পেলাই থৈ দিছে কেলে? তাকে আমাৰ ল'ৰা ঠিকাদাৰটো কোন হয়? ছোৱালীবিলাক এতিয়া খেলিবলৈ জেগা নাই, সিফালে কৰিবলৈ জেগা নাই, আৰু আমাৰ এতিয়া ৰাস্তা পদূলিও নাই। হা, এনেকাতো ভালকে পইচাটো খাই দিছে নেকি চালা, হাৰামি আছে নেকি মানুহটো? কণ্ট্ৰেক্টাৰটো ভাল নহয় নেকি, পগলা নেকি? ঠিকছে ধৰি পিনে একদম দিব লাগে এনেকাতো। তাকে ঠিকাদাৰটোৰ নামটো আপুনি জানে নেকি বাৰু? এইটো কিবা মই শুনি পাইছো, এইটো কিবা এইটো চিকাৰী, তেৰাং চিকাৰী নেকি, এনেকে শুনি পাইছে। অ, হয়, হয়। অ, এইটো ক'ত থাকিছে নেকি, ৰাংচালি থাকে নেকি? অ, এনেকাই মানুহটো কেনেকে, আমিতো ভাল মানুহ বুলিহে আমিতো নমস্কাৰ কৰোঁ, কাদম কৰোঁ, আৰু মানুহটো যে এনেকা বেয়া বুলিতো আমি ভবাই নাছিলোঁ। অ। এনেকুৱাতো কৰিব নাপায় নহয়। ঠিক আছে, আপোনাৰ নামটো ক'ব নেকি? অ, মোৰ নাম বিষ্ণু নাথ। অ, ঠিক আছে, হ'ব দিয়ক। Tangte pini abirta ke la-ansi kangton ponlo, dome thangme, kardom.